Bonjour, celtistas, e benvidos a Banca Balaídos. Xa estamos por aquí con todo listo para vivir o partido entre o Celta e o Niza. Un encontro moi especial por ser o cuarto consecutivo dos celestes aquí na casa, por ser o terceiro de Europa League e por ser histórico, xa que é a primeira vez en competición oficial que estes equipos enfróntanse. Ademais, xa sabedes que teremos unha sorpresa ao final para o noso capitán, Iago Aspas, así que non hai tempo que perder. Dentro Inside. Estes serán todos os drons que farán maxia despois do partido para contar a historia do noso capitán, de don Iago Aspas Juncal. ¿Qué número de drones tenemos para el espectáculo de hoy? Pues hoy son 200, 300 drones, perdón. Pues primero de todo es algo muy chulo y nada, eso es un enjambre de drones, un grupo de drones volando. Es como una danza automática en la que a la danza de la música hacemos luces y hacemos figuras. Y mira, yo tengo que reconocer que no soy muy futbolero y me sé toda su vida ahora mismo. Así que sí, la verdad es que hemos indagado mucho, evidentemente con el equipo, con el club hemos estado trabajando codo a codo y tenemos un buen resumen, un camino del héroe precioso que creo que va a gustar mucho. Todo bien. Ciao. Eu creo que hoxe podemos levar os tres puntiños. Eu veño de Alemania, de aí, de cerquiña de Stuttgart. E de Alemaña só para ver este partido, ou que? Veño para visitar a familia, pero tamén para ver o partido, por suposto. É o primeiro de Europa League desta tempada que ves ou non? Sí, aquí en casa sí, aínda que estiven aí en Stuttgart, bueno, aquí co meu amigo Anxelito, estivemos xuntos alí vendo en Stuttgart o Celtiña, sí. Eu vivo en Zúrich. Fernando máis eu coñecémonos na pretempada en Stuttgart. Despois coincidimos outra vez en Zúrich na pretempada. Volvemos a xuntarnos en Stuttgart no primer partido da Europa League. E despois quedamos xa po día da Real Sociedad domingo pasado e aquí estamos outra vez. Nico e Orlando, a ver, contádeme, de onde vides? Pois de Marbella. Vimos en Marbella. E vimos aquí a ver o partido este. La historia es que mi padre es de Vigo, hace 40 años se fue a Málaga, hizo su familia, nací yo, somos celtistas y a ver al Celta. Que cambiou a túa vida, namoraches alí e quedaches, pero o sentimento polo Celta sempre está queda aquí, sempre está no corazón. Sempre. E transmítese de xeración en xeración, polo que vexo. Claro. Incluso a mi primo Hugo, que es de Marbella, le mando un saludo, que no tiene nada que ver, no es gallego, pero también es del Celta a muerte. Ti tamén non sei se viviches, aparte deste momento histórico de Iago Aspas, tamén ese momento histórico de Manolo, do gran capitán, que ata agora era o xogador con máis partidos. Claro, eu viví en aquela época que estaba Manolo e Costas, que Costas foi pa Barcelona e Manolo se quedou aquí. Esa época é mítica tamén, claro. Merquei unha camiseta de Iago Aspas o luns. Hoxe estuve no Príncipe, levei un detalliño que lle tiña prometido a Marián, e mirei a camiseta de Iago Aspas e non me puden resistir. Aquí está. Chulísima, non? É preciosísima. É preciosísima. Dixen, bu, xa teño dúas, con merco, non merco, dixe, pero non me poden resistir. Flipante. A verdade é que está chulísima. Eu creo que a vou levar e creo que a xente tamén está moi interesada nela. Así que imos preguntarlle ao celtismo que lle parece esta nova camiseta de Iago Aspas. Espectacular. Es preciosa. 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 É super bonita. Pois moi bonita, moi chula, a verdade é que sí, é moi especial. Esta edición especial, esta homenaxe a Iago Aspas, que che parece que Iago convértase no xogador con máis partidos da historia do Celta? Maravilloso, maravilloso, a verdade é que está á altura de ninguén, é maravilloso. Moi bien, eu levo vendo toda a vida o Celta e levo vendo toda a vida o Iago, entonces é moi bonito. É un xesto fermoso, a verdade é que é un xogador que é o máis importante da nosa historia e que menos que ahora que está na súa recta final, esperemos que lle quede moito aínda, pero estes detalles seguro que se agradece. El é a afición, vamos. Pois un hito bastante grande para el porque é como a máxima referencia que ten o noso equipo é para min o mellor xogador que pisou Balaídos. Unha mensaxe para Iago aí, que vos está vendo. Iago, o mellor xogador. Mete un gol. Mereces meter un gol, sí. Grazas por estos anos de tantos goles. De loita, de loita. Iaguiño, disfruta el chocolate que te trajo el señor este, dáselo a tus hijos, compártelo y nada, tío, enhorabuena, eres una leyenda. Admírote, chaval, non podo decir máis nada. Gracias, Iago, por marcar todos los goles y todos los partidos que has hecho. Pois nada, que siga así e que meta moitos goles e nos dé moitos puntos. Iago, quéremos Quérote máis que miña familia, Aspas así de fácil. E somos dous de Ferrol e mira onde estamos, o sea que querémoste moito e oxalá sigas xogando no Celta, que contigo viví moitos momentos emocionantes. E bueno, a disfrutar los que quedan, evidentemente. Obviamente, o mellor está por vir aínda. Aspas, eres o máis grande que ha tido Balaídos na súa historia. Por favor, renova e xoga as máximas temporadas que podas. E se podes, levanta un título connosco, que eres o que máis o mereces da toda a plantilla do Celta. Xa saindo para o campo, para o quecemento, porque está a piques de comezar este partido entre o Celta e o Niza aquí en Abanca Balaídos. Bien, verde! Celta looking for a very early goal, and they get it! Iago Aspas. Eu son Iago Aspas. E como foi o torneo para ti? Moi bonito. Bueno, dicídeme xa un soño para rematar. Xogar no Celta. Sí? Dos maiores. Un gol, así, un gol. Un gol bonito. O 1 de xuño de 2013, Iago rompíalle a cintura a Colotto e certificaba a permanencia do Celta na súa volta á primeira. Días despois, Iago convocaba aos medios para despedirse entre bágoas, prometendo voltar algún día. Que ha llegado el momento, también es difícil y muy difícil para mí porque también dejo a mi familia, a vosotros que también os considero mis amigos después de tanto tiempo. Gol a gol, pase a pase, resucitou a chama celtista tecendo de novo o sorriso da súa xente. Un sorriso que o levou de volta a Inglaterra un 11 de maio de 2017. Prometiches que voltarías, e aquí estamos de volta contigo. Sempre. Grazas, Iago. O Celta e ti ides vivir pra sempre. Bueno, primeiro quería darvos as gracias a todos. Nin no mellor dos meus soños soñei estar aquí 534 partidos, nin sequera o mellor debutar en Balaídos, tanto a presidenta, tamén a Carlos Mouriño, por suposto, os meus compañeiros, o maravilloso corpo técnico que temos, seguir apoiando os rapaces, foron os que nos trouxeron a Europa, levamos 9 partidos sin gañar na Liga, estades aí día tras día, estou seguro de que as vitorias chegarán, facendo o fútbol que facemos, hai veces que hai que tomar riscos, pero eu prefiro tomar riscos con este xogo e cos rapaces ao meu carón. Nada, darvos as gracias unha vez máis, da miña parte, da miña familia, por suposto, e bueno, inda que isto parezca unha despedida, inda me quedan 6 ou 7 meses de contrato, moitos partidos para seguir disfrutando xunto a vos. Grazas, e ala Celta. Sonrisa. A ver, Peques, ¿cómo es ver a papá cumplir 534 partidos, ser el jugador con más partidos de la historia del Celta? ¿Estás contento? Sí. ¿Y te gustaron el show de drones? ¿Te gustó? Sí. ¿Sí? ¿Qué hicieron los drones en el aire? Cuéntame. Había muchos colores. Sí. ¿Sí? ¿Qué hicieron? A ver, cuéntale. ¿Y qué dibujaban? A papá. ¿A papá dibujaban? Sí. Sí. Marcando. Camisetas. ¿Y camisetas? Marcando goles de pequeño. Marcando goles, contando un poco la historia. ¿Qué te parece a ti? ¿Cómo vives este momento? Bien. ¿Y cómo es vivir con el jugador con más partidos de la historia del club? ¿Cómo es papá en casa? Igual que en el campo. No. No. A Viene máis tranquilo, ¿a que sí? Sí. Pois papá en casa es moi tranquilo, el problema es que cuando vamos a Vigo, al centro comercial ou por aí, le pido muchas fotos, ese es el problema. Pero está guay vivir shows como este, ¿no? Y celebrar con él ser el mayor jugador de la historia. Sí. Compartido, ¿sí? ¿Qué significa para ti también? Ah, pues para mí significa muy importante. ¿Sí? ¿Y cómo viste el show de luces? Pues me gustó mucho. ¿Te gustó? ¿Qué dibujaba también? Cuéntanos. Pues dibujaba a papá de pequeño marcando goles, marcando goles que iban 0-2 y al final quedaron 3-2. ¿Cómo es la cara B, no? ¿Cómo es vivir esto desde casa? Porque sé que también tú tuviste que sufrir, pues, momentos malos, los momentos buenos, esas lágrimas, esas alegrías. ¿Cómo es vivirlo desde casa, este tipo de momentos, y poder homenajearlos aquí en Abanca Balaídos? Homenajearlo es un orgullo, bueno, para mí, para ellos. Y en casa, a ver, Iago en casa no tiene nada que ver con en el campo, es súper tranquilo, no tiene nada que ver, no es tan enérgico como es en el campo, es mucho más tranquilo. Y es verdad que estuvimos en momentos malos y momentos muy buenos, obviamente. Pero bueno, el Celta, necesitamos esos momentos malos en el Celta, si no, no sería nuestro Celta. ¿Y cómo vivisteis este homenaje desde ahí? Se os veía muy emocionados. Sí, la verdad que fue precioso. Mira, se me pone la piel de gallina aún hablando. Fue precioso, yo me emocioné muchísimo. Bueno, intenté contenerme un poquito, pero bueno. Y Iago también se emocionó. El mayor también se emocionó porque a lo mejor es el que más lo puede sentir por edad y el que en más momentos estuvo. Y bueno, súper bonito, la verdad. No quiero pensar en esa retirada. Claro, es que en verdad este es un momento muy bonito, pero queremos recalcar que este no es el final de la historia de Iago, que es un récord, pero quedan muchos todavía por cumplir. Sí, espero que sí. Yo no puedo hablar de esto porque me emociono. Queda muchísimo, Jenny, Sí, queda mucho, muchísimo. Pero bueno, cada vez estará más cerca y es inevitable pensarlo. Pero bueno, vivimos el momento, disfrutamos este homenaje Sí, y seguiremos hay aquí, que que seguro disfrutar que el día vamos a a día. celebrar muchísimos más récords de Iago. Eso espero que sí, sí, estoy segura. Nada, pues muchísimas gracias, Jenny, y enhorabuena. También, gracias. Gracias, niños. Listo, ya estáis libres. Podéis ir a celebrar un gol así como papá. Bien, me voy. Vamos, ¿a dónde quieres ir? A ver. Ay, se puso la camiseta. ¿A dónde quieres ir? Muchas gracias. Nada, hombre. Bueno, celtistas, pois ata aquí o Inside, creo que non quedan máis palabras por dicir, xa quedou todo dito no campo en esa homenaxe a Iago Aspas, que hoxe cumpre un novo récord, pero non o último, porque recordemos que sigue en activo e quedan moitas metas todavía por diante. Grazas a él e a toda a súa familia por esas emocións a flor de pel e por ese primeiro gol que abriu o marcador da primeira victoria do Celta ante o Niza en competición oficial. Seguiremos nesta competición na UEFA Europa League próximamente ante o Dinamo de Zagreb. Deica logo, celtistas, e vémonos pronto.